Kardom jirpo lapen jirpi atum. Neli YouTube channel along nanglitum subscribe lapen aparna mela bangso YouTube channel along pen kepaklang bom non solo singing competition, solo gospel singing competition along kelap kechepate along kevang atum aphan name neli akirbi parpiklo lapen aparna mela bangso a-program along aphan itum aphan ardi nangkepidun itum Reverend B Teron, Executive Secretary NKBA. Alangphan akirbi parpiklo lapen nanglitum aphan labangso lunjir ansi anong petheji, arnam anong petheji aphan nanglitum aphan ning ning kirung. Lapen aparna mela anchot kalilang lapen NLBKA a-president mate ameiphu nelitum aphan ning pirung ke labangso a-gospel solo singing competition chepate along nelitum aphan ardi nangkepi pipon pen apot. Pini labangso a-program lapuson kepedo along kok ke lason lo, je lockdown isi girja ahem chingrum longle pen arnam kardom longle pen ajoksi pini nelitum la NLBKA mate NL Broka labangso a-group atum pen pini labangso lunjir kechepate doponlo. Lake kadokave Karbi Anglong angkang aphan lapu kali, bonta NL Broka along la mondoli thomkep sose atum aphan labangso alunjir kechepate ponji aphansi nelitum kecheng la. Labangso first nelitum kechengsi lapusonsi nelitum klemponlo. Non next ako nelitum ason thedung ako klempon thuji lake all Karbi Anglong angkang aphan tame nelitum labangso chepate pon pado ponji. Nanglitum si segi bom tame non neliphan arjupiklo ajehak atum nelitum kenanglun longle ma. Lason nelitum aphan karjudun dopiklo seta non nelitum kechengsi lang pen next ako nanglitum aphan chepateji aphan nelitum ako chesik thubomlo lapen nanglitum chesik bomnon lapen nanglitum labangso chartai along pen ako nanglitum lun kelun apor longpon thuji. NLBKA lake Nilip 25 nong Nilip constituency arlo si do. Lasi nanglitum manghu nangne NLBKA konatlo pulo tangte Nilip arlo alongsi kedo. Ladak mondoli thomkep sose atum area along lason. Neli YouTube channel along nanglitum thekpon thu longbomji lapen manghu nangne pini ongdung monit atum lun chepate pulo nelitum labangso adim along nangle nelitum kelangji ke just la alangli se kejume lapen kosonsi alangli lun kelun ama talent doma avema lapuson alun heihei nelitum kelangji aphansi nelitum labangso a-channel along pen nelitum solo gospel singing competition pedoponlo. Like, comment, share heihei ke-ong-o pen le nelitum la alangliphan nong-e kepiji lapu kali bonta ase kejume abang aphansi nelitum piponji. Ongno atum nelitum along theklong lapen like, comment, share ke-ong abang aling aphansi labangso anong-e kepi. Lason nelitum theklong seta ase juno dak abangsi ajirpo ta ongpik lapen ayo bang 50 adokok ajirpo abang pulo tangte alangliphan like lapen share lapen comment pi-opo lapen asu nong-e kethe longrong titi. Lasi laso abang kalidetji bonta ase jumesen abang aphansi nelitum nong-e piponji. Lahenlo neli ahin pen karcho achatai along pen neli pachinipon kangtung ke. Choro lo, kardom.